which means mountain, mauna. Is preceded by a ka'i like ke ka'a. But if it's the name of a person, Mahalo ka hele ʻana mai. E komo aku kākou i loko. Let's go inside, you know? Okay. E oʻu mau hoa e holo like ana i kēia hoʻoikaika ʻōlelo Hawaiʻi, aloha nui kākou. We're here at the corner of Hilo Bay, where the pale kai or breakwall starts. This is the home of Hōkūalakaʻi, one of Hawaiʻi's traditional Hawaiian sailing canoes. And later on today, the Ohana Hōkūalakaʻi is going to take us sailing on Hilo Bay. The revival of traditional voyaging in Hawaii began in the 70s with the establishment of the Polynesian Voyaging Society and one of its first va'a, Hokulea, in efforts to show that our Polynesian ancestors purposefully navigated, sailed, and settled the Polynesian Triangle. Since that time, a new generation of navigators, captains, and sailors has been trained, and there are numerous va'a and groups caring for them throughout Hawaii. One of the unique things about Hōkūalakaʻi, the va'a of Punana Leo, is that in addition to an aloha for sailing, the crew also shares a dedication to ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, e like me ka mau, we'll have a short hoʻomaʻamaʻa of our last haʻawina, and then we'll move aboard the va'a for the new haʻawina of the day. Pehea kēlā? Maikaʻi. Hiki nō? ʻAe. E Pōmaikaʻi, hoʻomaopopo ʻoe i kā kākou haʻawina hope aku nei? ʻAe, last time we looked at the different classes of possessives, kino ʻo and kino ʻā. Maikaʻi. Do you remember the main difference between the two? I do. Kino ʻo are the items that you have no control over creating, such as modes of transportation, what you wear, and things that you can be in, on, under, or in front of and behind. However, the things that you can have a hand in creating are kino ʻā. Hiki nō. E hoʻomaʻamaʻa iki paha kākou. Pehea kēia? E hāpai wau i kekahi mau mea, a e haʻi mai ʻoe, he kino ʻo a i ʻole he kino ʻā. Hiki? ʻAe, hiki nō. Pehea ka hale? Ka hale, if you live in it, it's kino ʻo. Maikaʻi. Ke keiki. Well, you make 'em, so kino ʻā. Pololei. Ka ʻīlio. Pets are kino ʻā. Maikaʻi. Ka lio. You would think that it's kino ʻā, but it's actually kino ʻo. That's right, 'cause you ride 'em. Maikaʻi. Ka makua. Ka makua. Kino ʻo. Maikaʻi. Ka tūtū. Kino ʻo. Ka moʻopuna. Kino ʻā. Ke kaikuahine. Ah, well, you don't make 'em, even though you have to put up with 'em, so. So pehea? Kino ʻo. ʻAe, maikaʻi. Pehea ke ʻeke? Kino ʻā. Ka mea ʻai. Kino ʻā. Ka uaki. Kino ʻā. A pehea ka waʻa? Kino ʻo. Maikaʻi loa. E nānā paha kākou i kekahi mau mea e lawe ʻia ma ka waʻa. Pehea ka ʻōmole? Ka ʻōmole. Kino ʻā. Kaʻu ʻōmole. Maikaʻi. Pehea ka ʻaila pale lā? ʻAila pale lā. Sunblock. Hmm. Kino ʻā. Kaʻu ʻaila pale lā. Maikaʻi. Pehea ka pāpale? Ka pāpale. Kino ʻo koʻu pāpale. Maikaʻi. Pehea ke kukui hele pō? Um, kino ʻā. Kaʻu kukui hele pō. Maikaʻi. A pehea ka pālule? Nani. And kino ʻo koʻu pālule. Maikaʻi. Ua lawa paha. ʻAe, ua lawa nō. Mahalo. Maikaʻi. E hoʻomaha iki kākou a ke hoʻi mai e hoʻomaka i ka haʻawina hou. Aloha mai kākou. We're back here at the Palekai ma Hilo Bay on board Hokualaka'i getting ready to holokai. But before we holo i waho, we're going to go over our last ha'awina for this first season of Ka Leo ʻŌiwi, and that's the pepeke nono'a. This pepeke is used to say have a or have a number of something, and it draws on a lot of the ha'awina that we've already covered, like pepeke ʻaikehe, kino ʻo and kino ʻā possession, pepeke painu, and the heʻo. E ʻoluʻolu e ʻIwa, e wehewehe iki mai ʻoe i ka pepeke nonoʻa he. Hiki nō. This pepeke is used to say have a, beginning with he, followed by the thing that you have, like a pāpale, followed by the kaʻi, either ko or ka, depending on whether it's a kino ʻo or ʻā, and then followed by the person or thing that possesses it. E like me kēia. He pāpale ʻulaʻula ko Hina. He pale ʻili makuʻe kou, a he pareo melemele koʻu. Pehea, ua ʻano paʻa? Hmm. ʻAe, ʻano. Uh, Hina has a red hat. I have a brown shirt. And you have a yellow pareo. Maikaʻi. Oh, yeah. How would you say we three have pāpale? He pāpale ko kākou. Maikaʻi. So how would you say they have drinks in the cooler? He mau mea inu kā lākou ma ka pahu kula. Maikaʻi. I'm glad you put mau in there because if you're talking about plurals or helu nui, you put mau after he. Pololei. Pololei nō. How would you say the men have canoes? He mau waʻa ko nā kāne. Maikaʻi loa! Maikaʻi kāu hana. Now, let's look at another pepeke nonoʻa me ka hua helu, which is what we use to say have a number of something. Like, the men have two canoes. ʻElua waʻa o nā kāne. Here's the breakdown. We start with the number. Then comes the thing being possessed. That's followed by o or a, depending on if it's kino o or kino ʻā, and then the person who has it. That o or a comes from the ko and ka that we used in the prior sentences, but since we're indicating a specific number, we're just going to drop that k and use o or a, like the sentence I gave you, ʻelua waʻa o nā kāne. E ʻIwalani, pehea e ʻōlelo ai iā Pōmaikaʻi has two hats? ʻElua pāpale o Pōmaikaʻi. Mahalo. Um, the boy has four dogs. ʻEhā ʻīlio a ke keiki kāne. Maikaʻi loa. E Pōmaikaʻi, how would you say ʻIwa has three friends? ʻEkolu hoa o ʻIwa. Maikaʻi. ʻIwa has one uncle. ʻEkahi. ʻAe, hoʻokahi. Kala mai, hoʻokahi ʻanakala o ʻIwa. Hiki. The boys have two coolers. ʻElua pahu kula a nā keiki kāne. Hiki nō. One last one. Hōkūalakaʻi has one steering blade. What is the word for steering blade again? Hoeuli. Hoeuli. Okay. Uh, hoʻokahi hoeuli o Hōkūalakaʻi. Maikaʻi loa. Pehea? Hiki paha. ʻAe. Ke ʻano mōakāka mai nei. ʻAe. Maikaʻi. Maikaʻi loa. One last point to this haʻawina is that if the possessor of the thing is a papani, it's gonna lele i mua or jump in front, yeah, of the thing being possessed. Okay? What? Me kēia. The kāne have two waʻa was ʻelua waʻa o nā kāne. But they have two waʻa would be ʻelua o lākou waʻa. The o lākou jumped in front. Hmm. Okay. Pehea. How would you say I have one blanket? I have one blanket. Hoʻokahi oʻu kapu moe. Maikaʻi. Kapa moe. Kapa moe. Kapa moe. Hiki. We have three water bottles. A ʻekolu a kākou ʻōmole wai. Maikaʻi. Maikaʻi loa. And just a note, we're going to keep dropping those K's, yeah, on the kaʻis, like with koʻu, kou, kona, kaʻu, kāu, kāna. ʻEā, e like me kēia. I have one red hat. Hoʻokahi oʻu pāpale ʻulaʻula. ʻEā? ʻAe. Pehea e ʻōlelo ai iā she has three towels? ʻEkolu. Ana, ʻae, ana. Ka wele. ʻEkolu ana ka wele. Maikaʻi, maikaʻi loa. I have two knives. ʻElua aʻu pahi. Maikaʻi loa kāu hana e Pōmaikaʻi. Pehea, e hoʻomaha iki kākou, a laila, iā kākou e holo ana, hoʻomaʻamaʻa hou. Hiki. Hiki nō. ʻAe. He hoʻi mai koe. Excuse me, guys. You guys know how to get the spouting water from here? Oh, yeah. You want to go down Mud Hen Water here, all the way till you get to Quarter Line Terminalis Underground Oven. Then go right on Worn Out Soil, all the way till you get to Day of War. Then you're there. Okay, thanks. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Join us. Kau ka peʻa. Aloha mai nō e nā hoa. Eia kākou ma kai nei a he lā nani kēia. Kau ka peʻa, holo ka waʻa, a eia nō kākou ke noho pū nei ma luna o Hōkū Alakaʻi. Mahalo nui ke kipa hou ʻana mai a eia mai nō kahi alakaʻi o ka waʻa nei ʻo Kaimana. Hey, aloha kāua. Pehea mai ʻoe? Aloha mai. Maikaʻi nō, hauʻoli i ka mea holo pū ʻana me ʻoukou. Oh, hauʻoli koʻu hele ʻana mai i kēia lā. Ua hiki ke hele a nani ka lā, pā mai ka makani. ʻAe, ʻae. A hiki ke aʻoaʻo paha i nā haʻawina o ka waʻa. Hiki, hiki nō. No laila, a pehea ka papahana nei? Pehea ka holo ʻana o kēia papahana? ʻEhia makahiki o ka waʻa nei? A ua maikaʻi kēia papahana he um, ʻeono makahiki o ka papahana a Honua Kai, ʻo ia kona inoa i kēia manawa. He ua hoʻolani ʻia ʻo Hōkū Alakaʻi nei i ka makahiki 2004. A hauʻoli nō mākou ʻoiai he waʻa ʻōlelo Hawaiʻi kēia, ʻeā, ʻo ia nō kona kahua. A kā mākou mau holokai a pau, mea, ke aʻo nei lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, kekahi ua waliwale, he mānaleo kekahi o ko kākou mau hoa holokai kekahi. No laila, he wahi kēia hiki ke hoʻīkaika ʻia ka ʻōlelo, ʻeā? ʻAe, mahalo nui ʻia kēlā, he mea waiwai nō. A ʻoiai ʻaʻole nō nui koʻu holo moana ʻana, a e ʻoluʻolu e aʻoaʻo liʻiliʻi mai iaʻu i nā hana like ʻole e pono ai ko kākou holo ʻana. A ʻo ia nō, hiki nō, ʻoiai, ʻo ka mālama a ʻauamo kuleana hoʻi ka haʻawina nui loa o ka waʻa nei, no ka mea, he kuleana ko kēlā me kēia kanaka, a he koʻikoʻi nā kuleana a pau. Nā ʻano mea like ʻole e aʻo ana ʻoe i kekahi o kēia mau mea. ʻO kekahi mea koʻikoʻi, ʻo ia hoʻi ka ka hoaiuli, ka hoʻokele ʻana i ka waʻa ma kēia kai ʻaleʻale, ʻeā? Ua hana mua ʻoe paha i ka. ʻAʻole, ʻaʻole. E hoʻāʻo paha kāua i kēlā, hoʻomaka ma laila. Hiki. E hele kāua i ka hoaiuli. Hiki, mahalo. No laila, mālama kākou me kēia, ke loli nei ka makani. E Hina, mai, mai. Kōkua iā māua ma ka hoaiuli. Hiki nō. Oh, ʻike ʻia ka ikaika o ke kai. Ah, ʻo ia nō, ʻeā. ʻO kēia kou manawa mua ma ka hoaiuli. ʻAe, ʻae. Ua, ua, mea, kau wau ma Hōkūleʻa ma mua, akā, mea, he mau hoaiuli kona, ʻeā? E, ʻae, ʻae. He ʻekolu ona hoaiuli ma Hōkūleʻa. ʻO ia, ʻo ia. ʻElua ma ka ʻaoʻao, hoʻokahi ma waena nei. Hōkū Alakaʻi nei, he hoʻokahi wale ona hoaiuli. ʻAe, ʻae, mahalo, mahalo. No laila, e Kaimana, ʻehia holokai o Hōkū Alakaʻi nei? ʻO ka maʻamau, he 13 holokai o Hōkū Alakaʻi nei. Hoʻokahi kāpena a he 12 holokai maʻamau. A kau pū nā kānaka a pau i ka manawa like? ʻAe, kau pū i ka manawa like, akā ʻaʻole lākou hana i ka manawa like. Pono e ʻano kuapo i loaʻa ka hoʻomaha a me ka hana. No laila, he mau kanaka mea ko ka hoaiuli, he mau kanaka hana nei nā mea ʻē aʻe? ʻAe, he kuleana ko kēlā me kēia ma ka waʻa a hana ʻia ma kekahi mau kime. He ʻelua kime ka maʻamau, hiamoe kekahi, a hana kekahi. ʻO ia, ʻo ia. ʻO ia ke kumu, kekahi manawa he ʻekolu kākou kēia manawa, ʻeā? E. Kekahi manawa he ʻeono, he ʻehiku paha holokai ma ka hoaiuli i ka manawa hoʻokahi. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAno ikaika kēia, ʻeā? Oh, ʻae, ikaika nō. ʻIke ʻia ka ikaika o ke kai. ʻAe, ʻae, ʻae. Maikaʻi paha ke komo mai kekahi hoa. E Pōmaikaʻi, mai, mai, kōkua, kōkua. Ua hana mua ʻoe ma ka hoaiuli? ʻAʻole. ʻAʻole. ʻAe. No laila, ʻo ka maʻamau no kēia, inā makemake e hele i ka hema, e huki i ka hoaiuli i ka ʻākau. ʻIke ʻoe? Nānā i mua. Ke huli nei, ʻeā? ʻAe. Inā mamake e hana i ka ʻēkoʻa, hele i ka ʻākau, poho i ka hema. ʻIke ʻoe? ʻAe. A he hoʻokahi hou ala e, e kia ai ka waʻa, ʻo. ʻO ia hoʻi ka piʻi ʻana i ka makani, inā mamake e huli i ka makani, kohu i ka hoi uli i lalo me kēia. ʻIke ʻoe? Ah, hoʻomaka ka huli, eh? ʻO ia. ʻO ia. Okay. I luna hou. Mahalo. ʻO ia. A ʻo ia ka hana, no laila e Hina, e hana ʻoe me ʻAnakala Mona, he loea ʻo ia ma kēia ʻano hana, hiki iā ia ke aʻo iā ʻoe ma ka hana. Eh? Hiki. A laila, e hele paha kāua i mua, e, e hoʻi iho i kēlā peʻa nui. E hele kāua. Mahalo. Oh, ʻo kāua nō e ʻAnakala. E nā hoa ē, ke kani nei nō nā lehua o Hilo, ʻeā? ʻOiai ʻano ʻino maila ka manawa, ke hoʻi aku nei mākou i ka ʻāina a hele ana nō i ka hale o ʻAnakala. He aha kā kākou hana i laila? Hoʻokani pila? Hoʻokani pila nō, no laila e hui hou kākou i laila. Alo. Grounded in our past, spoken by our ancestors. But where's the Hawaiian language today? Liʻiliʻi ke nana aku i waho, akā ke wehe ʻoe, nana ʻoe i loko, he kaʻa nui ia. ʻO wau Melani Kaoko Kuene e hele mai. Eia ka mea ʻai. ʻO kēia ka manawa no ko kākou ʻōlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo Hawaiʻi, still here and only growing stronger. ʻAha Pūnana Leo, celebrating 30 years of a living Hawaiian language. Aloha hou mai kākou. Ma kai mai nei mākou a piʻi i uka nei i ka hale o ʻAnakala no ka hui ʻana me kekahi hoa hīmeni nui o ka mākaukau, ʻo ia ʻo Kalaʻi. Aloha nui e Kalaʻi. Aloha. Pehea ʻoe? A, ʻoia mau nō, pehea ʻoukou? Maikaʻi, maikaʻi. Mahalo nui ka hele ʻana mai. A, noʻu ka hauʻoli. ʻAe, ʻae, ua maikaʻi nō kēia lā, ʻeā? A ma luna aku nei mākou o ka waʻa ʻo Hōkūalakaʻi. A ua holo kai, nui ka maikaʻi a me ka leʻaleʻa. ʻAe, ua maikaʻi ka launa pū ʻana me nā ʻanakala, me ka lohe a me ka ʻike ʻana i ka hoʻohana ʻia o ko kākou ʻōlelo makuahine ma luna o ka waʻa kaulua. ʻO ia, ʻo ia nō. Oh, maikaʻi. A hoʻomanaʻo aʻela wau i ka kēia aukahi holo moana, no ka mea, ma koʻu wā ma ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha, a huakaʻi aku mākou i Rarotonga me Tahiti, kekahi makahiki ma ke kauwela, a ʻo ka mea nui o kēia huakaʻi ʻana, ʻo ia ka ʻimi ʻana i ka pilina i waena o kākou Hawaiʻi me ko kākou mau ʻohana ma ma Pākīpika, ma ka Pākīpika Hema. A hoʻomanaʻo wau i kēia moʻolelo no ka mea, ma ka lā hope o ko mākou pāʻina ʻana, mālama ʻia kēia ʻaha ʻaina no mākou, a walaʻau ana nā kūpuna Rarotonga me mākou, a walaʻau ana kā mākou mau kumu me lākou, a no kēia manaʻo o ka hoʻōla ʻana i ka mauli Hawaiʻi, no ka mea, ua pā ko mākou naʻau ma ka huakaʻi ʻana i laila a ʻike, ʻo ia mea ʻo ka mauli Rarotonga me ka mauli Tahiti, ua kuluma i loko o lākou a pau, akā no kākou Hawaiʻi, ua pono e ʻano hōʻala hou ʻia, hoʻoikaika hou ʻia, a hoʻāla hou ʻia nā ʻaoʻao like ʻole o ka moʻomeheu, a ʻo ka holomoana ʻana kekahi o kēia mau ʻaoʻao. A like pū me ka hula, ke oli, a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ia huakaʻi ʻana, ma laila i kanu ai ka ʻanoʻano i loko oʻu, ka ʻimi ʻana i kēia ʻike ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, ma ko mākou huakaʻi ʻana, ua ʻano lohe ka pepeiao, e like me kākou a pau, ʻeā, lohe ka pepeiao, akā ʻaʻole nō paʻa loa ka ʻōlelo Hawaiʻi. I loko nō o ka mākou hīmeni me ka hula me ke oli ʻana, ua paʻa ʻē iā mākou Ka nui o mākou ʻaʻole nō i ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ma ia huakaʻi ʻana, ʻike mākou i kēia mau mea a pau ma Rarotonga me Tahiti a hoʻomaka mākou e ʻimi i kēia ʻike ʻōlelo Hawaiʻi. A nui koʻu hauʻoli ka ʻike ʻana a ka ka holomua nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi a pēia pū ma luna o ka waʻa kekahi. Laki, pōmaikaʻi kākou, loaʻa ʻo Hōkūalakaʻi mā, Hōkūleʻa mā, Hawaiʻi Loa mā, a Makaliʻi mā, a ma luna o ia mau waʻa kēia paepae ʻike ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. ʻO ia, ʻo ia. Pehea, i mele paha? A, hiki nō. Paha i ka waʻa? Hiki nō. A, um, kēia mele ʻo Waʻa Hōkūleʻa, ua haku ʻia nā huaʻōlelo e uh, ʻAnakala Larry Kimura, a laila ka leo na ʻAnakē Lolena mā i koʻu manaʻo ma ka wā o ka polokalamu lekiō ʻo Ka Leo Hawaiʻi. A, no kēia mele, hoʻomanaʻo wau uh, koʻu wā aʻo mua loa ma ka Pūnana Leo o Honolulu, a aia i laila ʻo ʻAnakē Lolena kekahi a hīmeni ʻo ia i kēia mele uh, iā mākou. No laila, kēia mele ʻo Waʻa Hōkūleʻa. Hīmeni mai. Ua ʻike maka mākou iā Hōkūleʻa, Waʻa kaulua nani, me he manu i ka holokai. Ua poho nā peʻa i ke aheahe makani, Hoʻokele ʻia aku pono i ka hoe ʻana akamai. I ke ala o Kahiki, Ka holo Hōkūleʻa, Nā hōkū o nā lani, Kou kiaʻi alakaʻi. Hoʻokahi nō kiaʻi, Nāna nō e mālama I loko nō kona mana. Nā holokai Hawaiʻi. Puana ʻia ke mele Waʻa Hōkūleʻa ʻO mākou pū me ʻoe I ka holo a hoʻi mai. Puana ʻia ke mele Waʻa Hōkūleʻa ʻO mākou pū me ʻoe I ka holo a hoʻi mai. Hoʻi mai. Hoʻi mai. Oh, mahalo. Nani, nani, maoli nō. E nā hoa, mahalo nui ka hui hou ʻana o kākou. Hoʻi mai nō no kekahi pukana o ka leo ʻōiwi. Pehea, e nele hou aku paha? Oh, hiki nō, hiki nō. Mahalo. E nā Hawaiʻi e huki like I mau ke ola Ko kākou waiwai Mai huli kua E ʻapo mai I kā ke Akua I hāʻawi ʻia mai E nā mākua Maliu mai I nēia leo E paipai nei Mālama pono I nā makana.